Μωρίς Μπεζάρ, ένας από τους σημαντικότερους δημιουργούς του αιώνα μας. Χορευτής, χορογράφος, σκηνοθέτης, συγγραφέας. Με λίγα λόγια, ένας κατεξοχήν άνθρωπος του θεάτρου. Γεννήθηκε στη Μασσαλία, δίπλα στη Μεσόγειο, τη θάλασσα που σημάδεψε και καθόρισε τη μετέπειτα πορεία του. Με βαθιές τις επιρροές του πατέρα του, Γκαστόν Μπερζέ, ο Μωρίς Μπεζάρ φτάνει στο Παρίσι, όπου γνωρίζεται και συνεργάζεται με τον κόσμο της avant-garde, της εποχής του. Ο Μωρίς Μπεζάρ, πρικειμένος με μια έντονη προσωπικότητα, πολυσύνθετη, που ταυτόχρονα γοητεύει, σαστίζει και ενοχλεί μερικούς, διαλέγει το χορό σαν εκφραστικό μέσο προσωπικών ανησυχιών και ονείρων, μυστικών ή ομολογημένων, και μιας ιδιαίτερης προσωπικής ιδεολογίας που αγκαλιάζει κάθε πολιτιστική έκφραση του ανθρώπου, από τη Δύση μέχρι την Ανατολή. Το μπαλέτο του 20ου αιώνα είναι η πρώτη μεγάλη δημιουργία του και με αυτό και μέσα από αυτό εκφράζονται ζωτικές και επίκαιρες ανησυχίες του ανθρώπου. Ο Μωρίς Μπεζάρ κάνει το μπαλέτο το κέντρο του ενδιαφέροντος και της περισυλλογής για ένα συνέχεια αυξανόμενο και κυρίως νεανικό κοινό, συχνά μέχρι τότε ξένο προς αυτό το είδος. Αργότερα εγκαταλείπει το μπαλέτο του 20ου αιώνα, εγκαταλείπει τις Βρυξέλλες και εγκαθίσταται στη Λοζάνη. La raison de ces déménagements. J'ai toujours lutté pour donner à la danse sa place dans le monde des arts. Et le ballet du XXe siècle à Bruxelles a fait, je crois, un très grand travail. Mais le ballet restait lié à l'opéra, c'est-à-dire avec le même directeur, avec le même budget, avec les mêmes problèmes. Et je crois que le ballet est un art adulte et l'art de l'avenir, et que le ballet devait se séparer de l'opéra. C'est pour ça que j'ai choisi Lausanne, qui est une ville où il n'y a pas le problème de l'opéra, et où les gens ont une passion pour la danse. Depuis qu'il y a eu le prix de Lausanne, Lausanne devient une des capitales européennes pour la danse. Il y a une grande activité chorégraphique. Et je voulais m'associer à un mouvement uniquement chorégraphique et ne plus dépendre du système un peu ancien de l'opéra. Je crois que l'opéra dépend de problèmes du 19e siècle, alors que la danse est l'art du 20e siècle, et qu'une maison ne peut pas vivre sur deux dimensions. Moi, j'aime beaucoup l'opéra, vous savez, j'admire l'opéra, j'ai mis en scène des opéras, mais je crois que c'est une autre vie. La respiration n'est pas la même. Et puis, il y a des problèmes budgétaires. Je pense que l'opéra est très très cher. Et que finalement, lorsque le ballet dépend de l'opéra pompe toutes les ressources financières. Et alors le ballet est un peu comme ça. Je crois que le ballet doit vivre lui-même. D'abord, je voulais changer le titre, parce que lorsqu'on change de lieu, il faut changer le titre, c'est comme une renaissance. Oui. Et ensuite, reprendre pour débuter un siècle qui est presque fini, c'était pas normal. Alors, mais ça veut dire il y a un changement de mentalité, de style dans le compagnie? Non, le style est toujours en évolution, oui. En évolution lente et douce. Il n'y a pas un changement de style, mais il y a la volonté d'un départ idéologique, d'un départ
pour structurer la danse plus loin. Η δημιουργία του Μπεζάρ αγκαλιάζει κάθε εποχή. Από τους μακρινούς θεούς της Bhagavad Gita με τον Bhakti, τους αναγνώστες εφημερίδων με το «Λειτουργία για τον παρόντα χρόνο», τον Ιρανικό σουφισμό με το Γκολεστάν. Όλα τα συναισθήματα. Όλα τα συναισθήματα. Από την αγωνία της μοναξιάς, με το «Συμφωνία για ένα μοναχικό άνθρωπο» από τις πρώτες δημιουργίες του, μέχρι την ανθρώπινη συναδέλφωση και τον αγώνα για ένα καλύτερο κόσμο με την 9η Συμφωνία. Χορογράφος που ανανεώνεται συνέχεια, πολίτης του κόσμου ολόκληρου, ο Maurice Béjart ζει και εργάζεται στην Ευρώπη, το καινούριο κέντρο του χορού. Je pense que il y a 20 ans, l'Amérique, c'était l'avant-garde, c'était la terre promise du ballet. Mais beaucoup de choses ont évolué. Et en Europe, disons, d'abord, il y a en Europe les plus grandes compagnies. Quand vous regardez le ballet de Hambourg, quand vous regardez le ballet de l'Opéra de Paris, qui est devenu très bien, le London Ballet, il y a 2 compagnies. Quand vous voyez Kilian en Hollande, bon, le travail de Neumayer à Hambourg, c'est fantastique l'Europe. En Amérique, il y a très peu de compagnies. En plus, depuis la mort de Balanchine, les gens tournent un peu en rond. Et toute la création, que ce soit Pina Bausch, que ce soit Marguy Marin, toutes les recherches d'avant-garde sont en Europe. Et l'Amérique, c'est vraiment le passé maintenant. L'Amérique, c'est le vieux monde. Ευρώπη, λοιπόν. Σε αυτόν τον παλιό νέο κόσμο, σε ό,τι αφορά το χώρο τουλάχιστον, ο Maurice Béjart, ανήσυχος πάντα να δώσει κάτι καινούριο, επισκέπτεται την Ελλάδα στη δεκαετία του 50. Και έτσι ξεκινάει μια αγώνιμη δημιουργική επαφή που κρατάει ακόμη. Το μπαλέτο του 20ου αιώνα εμφανίζεται τακτικά στο Φεστιβάλ Αθηνών στο Ηρώδειο. Και το 1978, χάρη σε μια ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ, το κοινό σε ολόκληρη πλέον την Ελλάδα έχει για πρώτη φορά την ευκαιρία να γνωρίσει τον Béjart και τον μπαλέτο του με την αξέχαστη βραδιά Μάλερ. Η τηλεοπτική σκηνοθεσία εκείνο το βράδυ ήταν του Σταμάτη Χονδρογιάννη.